1990 akhirnya diputar di Festival Film Internasional Okinawa, Jepang, Sabtu 21 April 2018 kemarin. Pemutaran film terlaris kedua sepanjang sejarah film Indonesia ini digelar di Sakurazaka Gekicho Hall B dan dihadiri oleh warga Okinawa termasuk siswa dan siswi SMA setempat. Sang sutradara Fajar Bustomi ikut hadir dalam pemutaran itu. Usai pemutaran film, sutradara berusia 35 tahun tersebut mengucapkan terima kasih kepada penonton dan menyampaikan beberapa informasi menarik di balik pembuatan film. Konnichiwa. Arigatou. Terima kasih sekali buat yang sudah hadir, sudah menonton film Dilan. Saya senang sekali bisa diundang ke Okinawa. Ini pengalaman pertama, banyak makanan yang enak. Film Dilan adalah film Indonesia terlaris untuk tahun ini. Senang sekali lah pokoknya rasanya hari ini. Rata-rata respon penonton terhadap film Dilan 1990 ini, terutama siswa-siswi SMA Okinawa, sangat positif. Mereka kagum dengan karakter Dilan yang melakukan pendekatan terhadap Milea dengan cara romantis, yakni mengirim surat. 高校3年生17歳の真壁香穂です。最近はなんかあんな積極的な男の子を見られなくなって、なんかあんな積極的にされたらやっぱ自分も落ちちゃうだろうなとキュンキュンしました。あんな恋ができたらいいなって思います。高校3年生の17歳ひごめいかです。なんて言えばいいんだろう。日本の映画とかしか見たことないので、このインドネシアのこのなんだろう文化でこのキスするじゃないですか、手に。そういうことがあるんだなと思いながら、このなんだろう、このインドネシア特有の恋愛の仕方なのかなとかも思いながら、自分もこの幼い頃に帰って見ることができたので、すごくキュンキュンして楽しかったです。高校生っていうか学園ラブストーリーみたいな映画はなんかすぐチューしたり、なんか接近があるんですけど、なんかインドネシアの映画を見て、これが純粋な恋愛だなみたいな、奇跡とかじゃなくて現実味がある恋愛映画だったと思いました。高校2年生の七宮力です。今回のこのディラン1990年を見て、男のなんですかね、青臭さやそういうなんかちょっと男っぽい感じのこの迫力などだって、多少可愛い部分もあったなと思いましたね。また自分もこういう積極的な男になれたなと思いましたね。とても良かったです。Selain Dilan, ada juga film Indonesia lainnya yang diputar di festival ini. Ya, Satria Heroes, Revenge of Darkness. Reno Barak selaku produser eksekutif mengaku cukup grogi filmnya akan ditonton oleh warga Jepang. Saya rada grogi juga ya. Kenapa? Karena yang ngantri cukup banyak di luar. Terus banyak orang Jepang. Sebetulnya kan Satria Heroes itu kolaborasi sama Indonesia dan Jepang. Saya takutnya nanti orang Jepang lihat ini adalah karya yang rada aneh. Ada Indonesianya, ada Jepangnya. Cuman kan kita membuat ini untuk meng-cater market Indonesia. Saya nggak pernah mikir film ini tuh bakalan ditayangin di Jepang gitu. Dan akan ditonton oleh orang Jepang, jadi ya nggak tahu ya, mixed feeling. Saya nggak bisa jelasin. Ya mudah-mudahan mereka suka aja. Dan kebanyakan orang-orang tua yang nonton. Padahal ini kan film buat anak-anak. Jadi ya saya pengen lihat sih reaksinya. Sementara itu, produser Satria Heroes Revenge of Darkness, Daisaku Sonoda, mengatakan bahwa film Satria Heroes akan menyuguhkan hal menarik dan berharga bagi masyarakat Jepang. Wah, seru banget nih! 今まで日本で、サトリアヒーローズムービーが公開されたことがなかったので、ただ日本には、この映画をぜひ見てみたいというふうに言っていたファンの方々がたくさんいたので、こういう機会が作れたことはとても嬉しく思っています。
そうですね、やはり我々はこのサトリアヒーローズムービーを、インドネシアの、レーノさんをはじめとするさまざまなスタッフと、あと日本でこういう、ヒーロームービー、ヒーローフィルムをたくさん作ってきたスタッフが、力を合わせて、協力して作ることができたことは、とても価値があることだと思っています。我々は、あくまでもやはり、レイノ・バラックさんが、インドネシアのオリジナルヒーローを作って、それがインドネシアの子どもたちに、夢を与えたり、また、正義とは何かというような、教育ができるという、ことを目指したレーノさんのそのスピリットに、シンパシーを感じてこのプロジェクトを始めましたので、今後もやはりレーノ・バラクさんと一緒にインドネシアに新しい文化が作れるように、続けていきたいと考えています。そうですね、私も初めは知らなかったんですが、このサトリア、ヒーローズという作品を作るにあたって、インドネシアでどういうヒーローが人気あるんだというふうに調べたところ、仮面ライダーブラックがとても人気があるということを知って、とても驚きましたし嬉しく思いました。